Umazu uza kuba litholile ngonyama elizonwabeleyo. Uza kukuthanda ukutsiba phezu kwamatye, kodwa uza kusoloko etsiba engajonganga. Kukho ixesha apho aza kutsiba engajonganga aze awele emeveni. Shuu! Akuzukuba buhlungu ngako. Ngelinye ixesha uza kutsiba engajonganga aze awele kwindlu yeenyosi. Iinyosi azizi kuyithanda loo nto. Ngelinye ixesha uza kutsiba engajonganga aphantse ukuwa eliweni aye kutsho ezantsi. Yho! Enjani yona ingozi le? Akasoze akhe afunde kwiimpazamo zakhe. Iya kuba yingxaki ke leyo. Ngamini ithile uMazu uza kutsiba engajonganga aze awele emgxobhozweni otshonisayo. Yho! Iza kuba yinto embi kangako. Uya kuzama ukuphuma kodwa uya kuba sezikile gqitha exingile. Kanye ngelo xesha uSilas inyoka emaqhingana ekuthiwa yintlwathi iza kuthi gqi ngasemva kwamatye isebeze ithi, "Ndiyabona ukuba usengxakini Mazu, ndicela undincede." Uza kukhala atsho uMazu esiya etshona nzulu, "Ndingakunceda," uza kutsho uSilas ngocungu olunenkohliso. "Kodwa kuza kufuneka ukuba undenzele into ngenye imini." uMazu uza kuthandabuza, kaloku uza kube emazi ukuba uSilas yinyoka enentliziyo engcolileyo, kodwa uza kuba engenandlela mbini yena. "Ndiyavuma," uza kutsho. uSilas uza kubhijela uMazu ngomzimba wakhe omde aze amkhuphe kancinci kulo mgxobhozo. Emva koko uSilas uza kuqinisa umzimba wakhe kulowo kaMazu amjonge kakubi. "Ungalibali Mazu," uza kusebeza atsho, "unetyala kum." Liza kuthi xibilili ixhala kuMazu xa uSilas esombuluka emka kuye. Uza kubona ngoku ukuba ukungakhathali kwakhe kumfake engozini nasekubeni abe netyala kuSilas. Ukususela kule mini uMazu uza kujonga phambi kokuba atsibe. Uza kufunda isifundo esibalulekileyo ngale mini esithi, xa sisenza iimpazamo makhe sithi xa sicingisise ngeziphumo zezenzo zethu phambi kokuba sivuye sibheke phambili. Ingabusindisa ubomi bakho loo nto ngenye imini. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com